Hello, assalamu alaykum, manga kalasahan. So, bihaun yari kita ha Tequila Island, Maluso, Basilan Province. Pagdatung namu' mari pa Tequila Island, naka-ready na asal in manga seafoods. Only here at Maluso Province, manga kalasahan. Siyempre, timagna' na kami dindi ha Maluso, Basilan. Dindi kami magad harap madtu pa Tequila Island. Iban sin manga team natu' kalasahan. Piyapag-enjoy tuud kami sin hambuuk kalasahan natu', hi Mayor Hans Abod. Yari na kami nag-agad kanda Spain, iban sin manga kaibanan entertainer dayn ha GenSan. Ampa ku na isab kiyabalikan mag-agad bangka-bangka. Sobra nag-enjoy talaga aku, manga kalasahan. Lalu na biya' ini magbangka-bangka harap madtu pa Hansipak Island. Daw para in hula' marayaw, wayruun nag-ulan. Siyempre, bukun din mapasu'. Sarang-sarang da siya madtu. So, yari na kami ha bangka-bangka, manga kalasahan. Ubus in manga kaibanan iban namu', ampa sila simakat. Magad sana kamu hi Mayor Hans natu' kalasahan, kasu lang awn siya appointment. So, therefore, kami na lang daw in madtu mag-enjoy-enjoy. Aruru! Yari na kami ka-three, iban sin manga kaibanan. Aruru! So, ayan, let's go, manga kalasahan. Mig na kami, harap na kami madtu pa Tequila Island. Sana all tequila. Tequila, aruru! Pag-ubus yari na kami nag-agad-agad, iban pag-video-video namu'. Laung mu yan, manga isyu na. Aruru! Ampa in duwa iban ku yan, bakas ha panglurukan. Aruru! Mangluruk atawa manglurup. Aruru! So, enjoy the view, manga kalasahan. Lalu na ha manga tau dindi, yadtu na ha manga malayu' hula'. Kaingatan ku na-miss niyu na in hula' niyu Maluso. Actually, malingkat talaga mag-vacation mari, manga kalasahan. Lalu na bang dindi ha part Basilan Province, mataud talaga manga islands. Mataud islands na pwede mu kadtuun. Iban di ha Basilan, manga kalasahan, safe iban mararayaw in manga tau niya dindi. Maayupun, mahulmat, iban pati asipun. Pag-ubus in kami yan, nangangaluman na. Bahala na, basta nag-enjoy. Aruru! So, yari na kami dimatung, manga kalasahan, pa Tequila Island. Baya' ku sana lumaksu, kasu lang wayruun aku extra badju'. Na-miss ku na magpaygu'-paygu', kasu lang di' pa aku pwede mamaygu' bihaun. Pasalan yun nga, way pa aku extra badju'. Atawa isab kakaidlisuan lang talaga aku maygu'. Aruru! Grabe, manga kalasahan, in lingkat sin buhangin iban dagat dindi. Tequila Island, Maluso, Basilan Province. Pag-ubus, in hangin dindi, manga kalasahan, agoy na, marayaw aku man in parasahan. Lalu na bang kaw mag-imut-imut pa dindi. Mag-imut-imut kaw sin way ra pag-imutan mu. Aruru! Kaya ikaw kalasahan, dili ra waktu in pamaranan mu. Magligutan kaw sin island sin hula'. Lalu na bang mataud da isab island didtu na hula' niyu. Magpa-relax-relax kaw kalasahan. Aruru! Di' ra sa yan kami maglugay dayn duun ha Tequila Island kasi mag-uwi' na kami pa Zamboanga last trip. Sambatan hi Mayor natu' kalasahan, mag-enjoy-enjoy na kamu dindi habang awn pa kamu oras. So kami naman, i-enjoy namu'. Aruru! So therefore, kumaun na kami, manga kalasahan, kasi mahapdi' na in dindi. Ayan, nagsalu-salu na kami, manga kalasahan. Daw para nagdara sila manga lay. Wayruun kami luwag, so pinggan na lang in piyagluwag. Aruru! Bawal ang maarte dito. Dapat sama-sama tayong lahat. Pag-ubus, yari in lamay namu', magkuri-kuri na lang kami. Mag-share-share na kami, manga kalasahan. So therefore, wayruun na kami kimaun didtu ha table. Miyari na lang kami dindi ha buhangin. Mas masarap kumaun dindi. Tapos kwentu-kwentuhan. Meeting-meeting while kaun-kaun. Aruru! Pag-ubus, in bagay niyu Spain yan, feel na feel niya tuud kimaun crabs. Laung niya favorite niya tuud kunu' in kakang. Sana all, bukun bawal ha seafoods. Agoy nas! Aruru! Aku naman, ampa aku naubus kimaun. So, miyari na aku limingkud, nagdungdang-dungdang. Mahangin-hangin siya madtu, manga kalasahan. Pag-ubus hi Spain niyu yan, wayruun pa naubus kimaun. Isulit niya raw in kakang. Aruru! Pag-ubus, wayruun na kami limugay dayn duun, namaid na kami, manga kalasahan, kasi mag-uwi' na kami. Mag-uwi' pa kami pa Zamboanga kasi last trip in agaran namu'. Sobra na-appreciate namu' tuud in warm welcome niyu kamu', manga kalasahan. Lalu na didtu ha Tequila Island, magsukul tuud kaniyu. So, yari na kami ha bangka-bangka, harap na kami madtu pa Maluso. Sana, manga kalasahan, nag-enjoy kamu sin vlog ku. Lalu na manga malalayu' hula'. Sana minsan maniyu-tiyu ra kuman sin vlog ku, kakitaan niyu in hula' Maluso, Basilan Province. Minsan biya' tu, ayaw niyu man kalupay mag-like and follow sin official Facebook page ku. I love you all, manga kalasahan. Aruru!